Callowfeenish. Hello, Linda. Hello, Star Cechol tú, in Yov. Cechol tú hain. Ora tomatau. Wat tu gira ke o hain? Well, each of them, which toss I could want to come hain anyway. Yeah, call them more on the rough home hain. Michelle Annie Sonny Joe, my head column, as more and with it. Rugumnates a chaksha, Callowfeenish. As fi even the egg sa chach, my head is more. Agus de lere chéile tá imithe ach trúran. Bhíon mo chríbriste faoi bhfuil go leor acu mí, bí me cuimrúar go minic agus sa mealgatá sé. Well, tá sé trú me a gruí, tá sé trú mar tain, nó dé mis de lán de chlán a sa teach agus tan teach an is fála. Tugan tú Linda. Yeah, take him a story. Is inis gan beidir beginning free de heel na ví tú de chalín beg kun seo sa teach seo. No rí me chalín beg rí me héirm scéalm. Bích me mu tambói, really. Agus rí me go agus scoil, alright. Ní hen scoilm, scoil na háidir móide. Ceach é roscail san lehinnta sin amach na múntrí ggóiltí na gasras rudinú ar spron sugartás. Bhí na múnseí go donmó agus níigh sé tada faoin na gasúid. Bhla le maidin nó slát nó rúlar tébhach, má dhéana rudí bega suarach nach go raibh súnta sé war faoú mai anla sin. Ach láháin bhí me héana díana sims tá sa taid samáine, bhí tú so much samáine le díana snúithe nó during the was that salon. Ach anyways, bhí leid in túna go le scoil, was bhí sé aontach, bhí scoil ar mór bhí an agus bhí sé go má le múnteo dínta. Ach na sums ar mór an málam leis na sums. So ceidir in me héin agus a héin, chuma tíos faoid a drochad sa North Road agus chapal me na sumswai. Agus bhín ceart amsa agus bhín ceart pegasom. Ach nó haig man agus scoilm sin, bhí sé go gleacht agus had ceartú na sums ma dear múntead scoile Seán Cunningham. Ach anyways, dúirt se le héin bhfuil an freagur ceartad. Dú héin, tá. Gos was a dúirt se le héin ag an mód ag an bród dubh agus spán gom cechuí rinne túa. Ó bhí mo chraí mo hamar réal, man ní ras am móid cechuí rinne se. Ach dúnta me mo chúl gus has me mar seo mar ó go ra me gaíon. Agus úntar eisidir se agus spán gom cemid sa díntat. So dúnt me héin ar eis ní a táda dínta. Well, cehair tú na freagraí dúirt se. Bhí me machchad mo le an héine títeach fréigead das a dain. Éint go man de se cehair tú na freagra. Ní bhhailm tína ará cé dinis go má. A cha mé éinteach sa deire, Well, thug se má láha le slát géir. War sé mé nos na láha le slát géir nis. Bhí má láha átaí his na de bhla bhain me. Was het na láha. Agus dúnta sé Jotie Beatty benach déile an tuáiltenis agus dúirt se ní úrta de se gur thugtú an freagraí when ní bháinna mí áití triblóid de Josie léitú, So anyways, I mo hon dínta. Ach an sin, nó chucud man dúháile an scoilin sin. Bhí chuile hót ní an le díana, tuigeann tú, na bhí tú chalín óg. Agus bhí chuilthóirt le díana agus níomh gach cáil go taithid na do bhhail
tadará, mar bhí rudín hín aine ag chola. So chuile de híine ní had an teach mí ainiseach bhí sé difrailte me dearm. Chach muid an tán mar a scrúbáil agus écha glán, dísa de bhéli cha glán hín tánar, chach muid ná chuine glán, agus go déadach wanach muid gúna iad sin, man íar an nadi sin éin Ecuador an héin, hín sílbocht agus san léon sin a chum agus sscoil hí World War II dearnam agus ní a túnam éadach golóir éadach bheith. Chamis lehuamach go déada méidir bhí éin, dígann tú, wanach muid dhéine agus leon séad a uair eile was a leidir lónú de mát agus mar sin de, Ach sinne mo híal bhí saoil de sam hart an seo. Bhíoch muid díana na héas mé dárach is mé dárach. Bhíoch muid díana high jump chloch mór bhí hen agus ceagan is fearach amach, dígann tú, mach an áraí mar dearán. Agus beidir go néas dar a háit, gus bhíoch na haid bín sin faoin nach bhéiteach me bhil sa géadáit agus bhíoch Josie brannach déile man agus Michael agus Held agus me héin agus bríd bhíoch mu díana anspraí ach chánig me sa dar a háit éiríonús agus bhí me sásta lei sin, dígann tú. Ach sin ag díhain spríis bhí níor an tuisce farsin. Bhín tuisce chachmuid go ag tabar déar isce agus bhín tuisce le suas gus chachmuid gur me héanagus mé dahol le rábhuice isce póirte nuas agus buice le mu té níchan an mágin, dígann tú. Agus thorach muid nuas buice discá raid bhí neart iscin agus bhfuil sin chuid gon nobal bhíoch mu díana mar deartha. Cén sort dobar eile meach se bheith déanana hímpólatí? Bhfuil mór leis níos tas hatain, rud bhí le díana dhéanach muid lige, bheith chuile bhainna díana chutain. So bheith dó áthir díanana cocí bailach an labbe dóthaí? Bhí mór díana cocí breábaile, bhí tí cliteáil tí stochaí go scansachaí, dhéanach sí sciúrtaí a bhúne, sciúrtaí agus chacha siad le dá. Agus bhíoch muid ar stage gána díana ag bheis, díana col cehar agus riil agus tas hatain steca bailí agus mar sin de bhíoch anspraíon an stage gána. Agus cé bhún goit an dámsa anna, Annie? Bhí thar gan hart a dús, ní hén sean dámsa, ní hén sean ósa, ach bhí sé tamí sála, bhí sé mún an teas sna tíhaí, agus siad bhí te sinníana híndótrí ce cúsa seach híndótrí. Ús a trach mu de sinníana an gusta, ach ní híine seanús. Bhín seanús an léamhan. Bhí maithir, bhí móthir, bhí oncail thar bóram, bhí sé dámsan seo ag tinine, agus brogatáníir, agus bhí sé aontacha dámsa. So bhíoch me héin pórsúil an dámsa, chuí bhí sé dhéanana bhfuilse, agus thug me an dámsa bhaid, thug sémas, bhí sémas thar bór. Bhíoch sémas hís ar leit, hís an áraí tí hís an sin, gus é crochhosa é déanana chud roiil agus chud jigan agus go séceil héin suas. Gus bhí sé thar bór lig sémas, agus rinte sin around the world, bhín ceol aige, busca ceol, bhín fadó aige, bhín flút aige, bhín bóran aige, agus choláinna go chlán, bhí sé sin aige aculig, agus chud chlán a ríist, bhí do sin ní taon dámsa gus é ceol gus choláirt aige, agus méhécha máú.
Agus an stíl dámsa tá agé sé bin an stíl bhíh domcail freisin ar háin se. Sin an stíl bhí agus sin an stíl ceart mar mar catú a dhéana le táhan ní chrochaú a chosa mar sin má chuide chu dhéana crochte goáin agus le tála dhéanstún an seanós rilí agus tá tú nanó hin ghfuilí chuirtain nó mar sin dígann tú agus is stamsa deasa in seanós agus níos tá se go te ar fóid. Tá sé go dána sin in seanós íana agus mis sin céadú an a thosa mún an seanós Ar tú? gun na gasúid is mé. Wow. Yeah. I think me an time a gin seo dámsa agus cat ceol. Bích an time an bích mu raí sinnis na le bhí na sin ná muide. Bích muide go cholaige 8 nó 9 sanníe ach bhí páirteisian trásan na sin. Sláimiach mu túhead mála gus bhíh mu breth nótarb. Cuairteacht. Go bhleice mu ce bhí daríana an nó bhí díana set round the house an main de agus rudí mar sin. Agus bhí glór leit an agus móinte réon i mí áráid. Agus bhí chatáim agus began nimidí sé go dónú tíoch le an mágin digan dó. Agus sin an sílmín sin, Tá síl áthrínis Annie. Tá sé áthí go an mhór. Tá me cheap go bhfuil chuil áitinis Connemara an náid tá mu istehan. Tá sé lig áthí níl íhéan sílmhíine tána seo. Tá scánrart mar tá neile talú sa síl chuile áit sgúil feitisart chuilmach buis le dí ní tad go dhéana harta teá ach tá se go dhéana áitchaile le clia tá se andama. Is noch tú ná an tuile chuirsíí an ar an síl mar bhí hart an seo chuitse. An síl mar bhí sé réúiseach. Ní an mór an ám le hí caiint faoi. Deibh an daoine bachta go crua na seahaoine mar deartha. Deibh le cargin, le feamine, le sláchan, le íasc agus chulahúna mar sin na crétar mrá agus fid. Deibh le chéile. Ní an síl chá mar sin, bhí sé bocht. Ach ní bhfuil éanam bás mar bhí íascán agus neat le níos agus cocabáile agus íonbáile agus go leor mar sin bhí cáil sicí nó chuileach le marú agus nó gandal nó gé le marú agus bhí súp posta bra súp le nó agus le níte sé andeas go deo. So sinna síl bhí anmha deartha bhí sé bocht agus bhí a réchúiseach. Bhí na daoine go deas, bhí dí sa géintach scéalta na thugtí sa teach daon tú sa síl mar deartha. Bhíidir go coppla den isteach teáin is go síide siad. Bhíoh maithe cá buúpa. Bhí sin an nós a bhí acu nó a chatha pipa, thuirtí sé pipa hart. Iad taon séar le pipa le chéile. Agus Nach go rá freisin a cahan puipa. ní an mó ní an sí sin be go gaití chása go réit. So sinna sort síl na rilí bhí ein mar deartha ach níos mar tá choláid gote ar fóir ní le bhaidan tá le fatsart bhil áitchaoinis. Even tí san gáile mar bhín tú an certain time tá daoine marú tá daoine gan móla tá se go teach ar fóir le. Agus na bhí tú do chalín belchart an sear, gail go le go bhecht daoine láirt. Ó, ní goil go méid bhí ein go bhfuilge
double Dutch bhíon. So na ví tú do chalín beg tú gur fáil tart an sin ar tú gur tú súla go thsáile. Bhí me súl gcónaí úsad nó na bhí tú chaim beg níl an neid sin ag do winter agus bháinm imimecht agus me héin chudín cín, protected agus Cáneacha tú Annie. bhí me Sasan, bhí me Medica, bhí me Geneva, bhí me Edinburgh, Cheery, Corca, choláid me sin. By dad. Yeah. So cen ísio tú na a dag tú, dasach. Na dog mewn troi dŵs, siachman am y jeg. Seachna an deag. Cari mewn jes am un am. Fi me og ma'n jes a, ach no ta neisyn syrt, ta tu siam gyda hawgys, ta tu dy chadach mwrlys. So tú brenn íntach bala herd. Ag no hont me sasin am wyslet, fi me sy'n eich le mw am, agus pwn mw hod gydon yn creator, agus fi me nianach le pizza, agus tin for si boss, agus, visha sy'n machrei, fi daddy called you wad rúhum, agus tin callw Josie, but sy'n me le dog, nir a siach carach yn mwy, agus fi glw gaswyr ege, nir a siach creator eisgo ege, ach hanny was yn tin with a bych ma diana rwy'n beg ornion hart y cha, ys na sgolyn ni, ianach yn rwy'n beg damsa, no sgelia, no oron, no rwyd y bym arfyn, neu pysig yn ei eich ach yn sy'n, wen me le thar, ma diara, fi eisiau diana cwrs impl o Connemara, agus fi grŵp yn le llela. Wysad, ni'r eisiau dog yn eisiau sian grŵp, hwgyd eisiau yn byn. Agus mae hyn yn included. Agus, bych ma di god siar gycon mas yn sian cyntan mwrs med, not fydd na sian rili a ffamacht Somalia, hier y gorna. An home, bes o, Old people's home, sia, yn chyn, agus... Ond na sian ni, thanks very. Sy'n ennis yn rwyd, dianach mwyd rawyd yn chyn. Agus bych crowd i'n jasan, dianach mysio Elvis, agus bych chatan cawronon, agus i'n nhw'n couple of step, agus bych na patients fi'n chyn, fi jyst over the moon, like pizza crack, Yeah. Anyways, chyn gach ma jasin, good carroa, some old people so, agus yn chyn gysbydel, agus go my colin, gystach a horn, ich moet gwael. Agus, wan hwlo hwn eich synish antanio asynio, fe gwael nocha, hwlo na hot, ich moet gwael. Agus, any rustam maka evi yn tanio mi ed. Isha am jas, isha gomarwn, anwarwn ffyrsi. Ach ani was pusasyn bos, agus ni'r o dyn y bynys le iasio o gael sŵad. Fi me sŵd gymneud ag ydmach dyn y cynt, unach yn otrysder, sgymach mwyd y lig le llena, yn eist. Ach, tas a sy'n torlo, tas a torlo nis. So, when me ffogryd yn gahon, a gymryd y trafle gahorn, de cyd yn siagan. Agus heis ma di fe non lacwna di bei o chen o gorna, sy garroa, sy spydel, ag sy mae colin ma fi. Ach níl is am céhiad na grŵp dan i'n achtlin. Is mai tis y cas oran as a damsa? Ben me, Berla. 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 Agus sy'n yn rwy'n beg Elvis, agus fi sy'n gweld she's number 10. Really? Maar hun negotie aan mijn been. Ja. Dat is het ding. Yeah. Agus, fi me hane Elvis, se maidla. Agus fi me really, na ia. Agus siap me heen Priscilla.
agus Íonach tú Priscilla má? nó Priscilla Connemara. ní hinna tanún siad an muis Elvis Connemara. Oh, really? Oh, wow. Agus bhích me gaana sin agus bhí me nús Elvis really modalach éin agus bhí an tóide mar gus ní bhhainm gur sé tógáil drugs ná. Bhí me chrí bistige really nis mar hen sin an promotion. Agus cinnar chluil tú Elvis chéadú a bhra tú do chailín began seo? Óia bhích brusam gus méid an guitar. In seo sa deach se dúr tú chaine. Nach sé a radio nóir sin? Elvis. Bhí me sé tásan is nóide bhfuil me tóide Elvis. Bei sásan an chéad áitinecha tú ba? sé sásanna. So cechar rá tú ví tú gimocht tú cinlín uignach a gimocht nuair tú? Ní ra mé uignach, ní hasa me cuioine na táda mar sé nuaidin is visal mis muinte na bhí me gur go medical. Mar bhí me gur bhád bháile mar deara. Sásanna bhí tú nám bhfuil Heachtaháile go, heachtaháile, agus bhíchsa beidir mech tú déar cant le daddy nó le mama détar si gur corn Thompson sa busta agus sagra teú bhm tin. Ní mar fóna í daoine sto hí sa máile nuair sin. So do maithe ggéar gluchar luthe ar fón cinn sa gána be? Se chahanne bus a aonte chób gus cin tám go méidir sin tin dingú. Cécha minic macht tú ná lár so beidir? Níar sé ganeach maidir níor an tanig chumá sin. Hosnach sé agus frisin so go cháile, yeah. So chaí chu é mas ná ví tú gobud agus do rint ich agus amach le fúd annacht le ácót le héach le. Is cé cheap tú faoin béirlinn ar chu tú go sásanna dosa chu sé dechar a go suas? Bhí sé bhí ceap me gur se an skipui agus bhí na chalíní ní chalíog mar bhí an chuí láididis Tá canún áid a go frisin. Có bláimí. Bhí mar sin agus of course Jin hen my language hen gweil ge vi amsta mis go opson agus hen is hasan an really ní se go donna. Kenna er antún sin neach go me a hééis sásanna nó ce me sana si me Amerika hánig me bháin bit na blian agus sin sin me Amerika. Can éis tú an nuair sin? Ó bhí mes na 20s sin 20s. Tú cinlín uig nach a gimocht nuair sin agus bhí tú gáil go fád sin nó? Bhí an uig nach an sin a bhín gimatú. Cin áit America neach tú? Langailin, ilan fád a thuir sé. Ra muinte a dán rút? Bhí mí de chorán tá sin sin tá sí héan bósa agus bhí cegasúideige agus trí lead agus cálín. Agus créator í tradití bhach aige America bád lead lethe bhfuil ledí nóg lethe heart attack agus an leidir sin a bhíice fu sé héin óngraí ní siad seán níor seach begur sé an na ceachí má cáú le géad sin a chu minín Sinní Margaret agus tá bertrasúidice áinéice Darby Kate agus Bridgie Kelly. Ruidir sinna le gáin ar bhí tusa an chláán lug bhí tú fannach lob na bhí sé dóg an créit bannach éar bu lug. Agus ceach hain America leat an sin? Ní á na sásanna nó mar na sásanna ce déach mu tuach sásanna. Swas yn ialti môr, swas ag y damsa. Ich moet zo'n gemwillig met een slam lads. Couple of lad jazz was dat niet. Niet lad ground en schoch misschien echt met je gaat aan jazz. Moons agus jazz, ja. Futschko, wie dan met de non-rijdag. Niet rijden session, die mij posten. Schepel aan de dijk, agus. Bishoes was agus, die goede me lesje nog maar 8 min maand.
Nes the jabber yn siarad, so ni mae gael I fynd lawrtid. Nes, ach, ni ro'n ngasw newn. Ysbegol session all right, you know. So cynna dy ran to America yn sin stor? siach ni'n Siach ni yna. Bí sprí A Long Island yn Tom Fad. Well, Jimmy Mud at the weekend. It's in the Catskill Mountains. What was then? We would see can tell in the snow to show. Country we on. We can all look couple. Cause we like western. Oh, yeah. Cowboys, we can all cowboys. Take up my jetson, the cowboys. Chosymol. You're on how girl now. Niro. Yeah. Niro. Agus meach tú dams agus sa casa ceols rydw i mar sin nóir sin freisin nhw. Wacht maar slecht, wie moet in New York zien, like, ach, ik zit in de damsje. Ja. Nou, ze wie me damsen, agus niet zit een damsje nos wie een. Nu gewoon ik zijn 10, zo in Eden. Dus niet, maar doet me, dat is geen bloed down. Dat geloof ik niet naar mij. So. Is ceach a dheochtú go Geneva sin? Ja, wie mensen zo, wie me heel ik fes gaan, agus wie me dine damsen, agus niet aan mag hij hiels, dine damsjanos. Wie verom, ik heb corona gemaakt, agus had ik gezien gezegd, dus doet ze le moord, maar zo weten wel ik Geneva neernachtles. Agus grúpile agus dúirt nó suasa céin agus all right dúirt me go maithin so dá me Geneva níanacht le police felle bhí an policeman agus lena bhean is Frenchvíinte agus bhí rá gasolín begacha agus bhí me mar cholan in maidin ó rá gasolín begustechan agus fítis cantlum sich me hen kant geilgelum. sé dáni. Fi sí an jazz, fi fer an jazz. Agus tá mensen, seachten, vi koplom dunne harten job, Martin Tank Johnny, vi sé neelachtlum. Agus content meer ik aan Melisen. Vi geloon neelachtlum. Ach, tigen toen no nach wat toe kwam nu, a goni en a dini sha. An tainam sé decha cíimú na hamcha, tá, ó cínta, Nó go tú a sé ríiste Agus sin bhí tú a chalín bogthart an seo Annie, cén sort sprí eile meach se beanna, fich se big léim san na clochaí agus fich se be dámsa agus. Se, go me cadile. Mu se le sahíbeh biste. Nis dhéanach hórch me linne sin, bech trú an Tí was an aí fuidir túsa. Mus hí cuiir be gaiineam, mus hí mu rá se a teach muide agus tucha mu na sahí se suas díon meach gur me go chuir é disisiú agus chalót mar go hálainn. Agus gá nícham bucedí enrá breiste. Bhíh mu díanach gur le héine teach mar sin déan. Bhíh mu díanana bhálach sannéhe. Oh, ja. Bích moet je moesje dat groep has not. Bích neben zijn met zijn nechtling. Agus bích moet je tempel, you know, waalig. Steenig wat dieren moet George maken. Ja. Wie moet je waalig? Oh ja, die smaakt moet je minnig, maar je moet aan nooit aanleggen waalig. Ja. Agus en chen, wat die begmarschen really wie moet die helemaal. Níor an rud a bit kinda when vi sé táhachtach níor an mór an mes really an direction. No choúna go le an áfrand an mar sin. Vi mu anrenni vi agus sskoín no vi kegus sam agus na goedpáidirín agus na tágus no disteach sa sscoil chach mu 6 soas. Agus spont mutín dun sagus agus chachmund láchad le chéile agus mar sinníana ach go jibin
fuair muid mach bháiltheid faoin na sagart agus nó duine siúmacha chuinde seap na hin gur se uasach mar bhí muid breth suas in na sagart go daoine beanaíiad gus na nós gus buiad bheasach ó cas úte díomh. Agus cecha ruisiid lena daoine nóir sin? Cecha chaisiid lo? Well, ní rút an sagart tá a lumsan sé bhhaile sé. Go níad a chonin se freigró ach ní rút. Dúir siad a ráamach, nach siad a ráamach san áfran cimid. Bhí dí rádigid le hé seo sa siút, mar a dúrtha go sin nach charigid beg. Big nar a séad, beg mór a jabbat sin tailigid bhead chorbe leis na gasú fídal choirta le dhéanam. Agus sin nach dúrach adigid rint mórú úrte macha manim ó nátóid agus rá nach bhuasa ach sónsa. Bhain duine sin dintú. Gus seap me gur se uasach. Agus cead faoi na pobalníos na sipaí agus rudí mar sin an áir sin mecht níos mó daoine go an háiteach í áitiúil nó cén chuim nach sin nó. Bhí go leor sipaí hart. Bhí go leor sipaí hart. Sipaí beg a bhíon tú. Ach bhí go leor intú ma deha rud a bhí tú dhéanana dheá sipa bhána. Bhí sé dan jazz, bhí tí sérfestí, hí sa teag an bhainte. Bhí tí seo hes ná ród. Bhí tí gúidim rasína máineach bhí sipa. An sin bhasa cilchéarán, tí hain, tí bhainachan, tí McDonald agus tí cantanmatá sin is Michael Cain bí siúpid sin person. Svídar liggu jazz, chula húna, béga dordis rodgat trust, a go ní charíiste, ach ní bhecha fáte sa réine, nach ní chuúa, dícha na bhecha taidig daid. Agus nach daoine dina mór an cheannach san sipaíon áir sin? Well, siadin an rud is mórí an, tabak, agus plór, agus siúcr, agus jam, agus sub ma dúte é. Sub agus agus Cúneartáir. Ní an nátí tasta má bhí sé sin choíach go héin agus good vegetable thing, carrots, sweets, goboiste, lettuce, spring onions, bhí sé sin le churra ag maithid an seo gréitor. Agus meach anas chula hecha déana im nó meach siad a ceannach ní na cechaí? Mostly chulahain is bhí díana on baile ag conióg. Gwaoinach leat a bheith? Ó chéimnach lumgur gus bhí me ga dhéanana fasin bhí máidí níos an bhí me ga dhéanana mar seo se a dhéanana agus bhí conióg le an linde sé bhaindá le an conióg bhí bhainnig go tím gus bhí an tím go hálan gus an bhainnig géir ó bhí sé go hálan gus bhí sé te tú am dúgó ó bhí sé really álan, agus, fuair chulahain isa go má go rud maithe agus visar muid a sin nó limmuid a sbhain. Gus bhí aon dana éag de chláán sanara. Ach méocht do bháid céimiid cácamach ar dhéanaan sin le na gasar sin ar fad. Níl cin na cáca go bhfuil díana má díos chulahain na cáca bháin. Níocht a bháin le cáca. Agus bheith bóin sin a gínú cúpla... Bhí níos mó na bóin, agus bhí cúpla bóáin agus budógaí agus... Nach si bheith bhrean bhó go minic nó cecha minic is arla se? Bhí me bethe móhaid blan na bó agus an bailach i bhuití, geoch sí gí me an sinne agus bhíh bucead fríidir móice, agus bhíh sí just brú i sinne gus go bhain na nuas. Gus é chu geall chu jazz. Gus bhíh bhó canga tí cíd na bhíh sí blan an bainíthe.
So we're fatty héine go glas for héin baine in moons though hey freshen. We go to moon and half a yard and let's slow shut the sloan. Sha. Sloan cafe a yard. Yeah. Agus é scrutha agus dearach meid an mún agus bhí cóirí anybody éú maisteach gus chachan mún thuirte go scoil. Oh, that's right, yeah. Chach mu fód mún a thuirte chuilehanne vis teach agus an más mún beidir bhí fuór bhí tastalhhaine bhil himppel sinne ní scéil faoi himppel an si tain mí an na múnseir í scoile gus go dé a chrapí suas acu le go siad near tes na dún. Diolch eich gad yn sy'n mynd at o i'r an ni mae gyrfa cwyd nimmer ca cestyn i'r dach yn erid. So chola gasir fi gael ar sgol fi sydd y thort ffod mwn o glob chola la bew. Ja, agus vi sé diad tractor, ní tractor ni seach córbeg capel. Ach sé diad cór-capel mún a fasin, wei dini ronjart mún. Oh, by that, yeah. Agus ug muid just cawn o'n, y cór-capel o. Agus vi mún cri an hénion, ti'n to, ach I wal mae ti'n môr an ches am, mae'n gwrs fo pein yw'r ches. Agus milch tys y twyd cwn yn yr fi twyd chalin beg leis y mwn, groig y mwn yn tad am ersyn. Vi me groig y mwn, ie. Bwael am me groig y mwn, i'n ach fod tri oed, agus sé chwy ein se, i'n chwn ffod am or, agus tri oed hi'n bled y ffod fi lor. Wog mwyd yn gwychen leid symw, was a gwaith stech edrych yn mwn I leig. Agus fi te eisgo yn mwn I sy'n mwn tyn. Agus fi tŵn na'n grwyd I Franco chi'n. Eich brwch am cynten mwyd yn portoch. Agus sy'n hi'n do. Agus chwtw peidelen as chi'n. Agus peidel as chi'n sy'n. Agus peidel as chi'n sy'n. Agus sinne yn grwyd i'n Franco. Agus sy'n ymwch se gybraw ma bita y colwn portoch. Andas. So dy ra freshen, gymach gymach dyn I gych iasg? O fi, glor iasg. A chan nhw'n fi bod acw ler yn y mach. Ys corchu acw ler yn y mach. Neu iasg wrod, sgwdon, agus ronnach chi, agus balach chi, agus mangach chi. Chwylach sy'n al iasg marsin. Fi eisiau gyhol agus gybraw. Agus ceach chi chocolach siad an iasg, Annie? Ceach chi... Reitach siad an iasg le nicha? O, gamach tú gole gamailan, gagod sydd le fechal. Wel, chanan tiasg osgwrt. Agus na potogi. Wan ti machas. Agus na gilcoch I bych. Swas y cha ag y gleigan. Gleigan o wan ti mach. Agus I tyrabod. Agus chwyd sydd fod tiad. Tlam bydao. Agus chwyd enyw'n cheese lesh. Andas. Enyw'n bydao môr. Agus chwyd tiad flavor. Yn ias fashion. Agus gron I talan. Diolch mi do am ti gwsad na tangs freshen tam I hapio chwyd sios cyn yn tyniad. Ronach nhw'n sgwdon. Chwyd hyd yn clwyad. Agus fi'ch stand on. Fi'n tynnu'n chyn fi stand. Agus chwyd ham clw trasna. Agus chwyd ham ronach nhw'n sgwdon. Trasna. Agus yn jws yn chyn gach cheese. Sy'n chynna. Fi tesyn cyfleifon yn uniad anyway. Agus fi sy'n na barbecue. Andas. Ja, sicr siog o holyn. Ja, fi sy'n amdas. Andas. Fi sy'n amdas, you know. Agus dwi gro iddo chi cholwna freshen carca. Fi carca cholwna. Efo chi bwy, agus efo chi giallo. Agus fi lachan. Efo chi blw fi chacw sy'n. Fi gewa. Fi efo chi môr o gial acw sy'n. Fi ie wadni smw ma dira. Hol gi ge fi'n sy'n. O bzaw môr fi'n sy'n. Ydych chi tri hyfle. Gwna hefo chi bagale. You know.
Bhíon lach de ibh in lachan gus ar cósan na cearcha sé sin go hálan dhéoch mu golóra chuí. Well, sé go hána bheith caiint le Annie. Gur mí hat. Mag fúnart ánach asa nó dampsa nó níos am ce chu tú gart op sin? Fansgewicna. Tá gur do isce agus tuig Beidir Brisise beg. Sorry. Cama bhilistechan nó dí líist bhil nach múltú gorá seo I mé sé dasach le. Ó cínsa tá sam. Fansgewicna. Screaming lumsa lenta maha, mé mar ógur sa vína. No ni dagen mission bale, sé an nedigad le chudí. Hug me módín go bartada, chuil me búr a fúhin tíú. Seap me hé nach mach tríwadon, ach ní ekki médístí. Májin dúní cleptin common, ón an bhrafad altadís. Sin te sér an tjo le balla, fóki fallas glaigen tín. Tá ma wádín en tala, marach ladder as vín, smé sé sin tjo le balla, fóki fallas glaigen tín. Tá lágad dhéú Annie. Tá sin ionach se go hálan bheith caiint le. Gur mí hat stógus le tain. Béidir gin as pí a caiint le cín a rís. Cín le cúna dé ben tá me gal tatúrís má dúirt me agus cá me áitstechan na na rudí seo bhí mé dhéanamh. Bhfuil éon déile tá gur lárslam faoineh a hágad man seanú, pa man anseach a ráis freisin. Sa, well in is mór les tá me seapan is go bhfuil chuil le hort tá níos mó intí amáit ná rinis me go chudéile nóir was het samú duine tháinig mai alla seanús agus cehan men seanús gus cin túd an seanús agus ra me goún agus cé deol me agus mar sin í an chalam seola mai I sé bhí sé sa glána lí agus má dúirt me an seanús ní an chalam me bhna bhí sé sin éine gúnaí. Agus sinne is mó bhéitan aráis. Well, gon géandan amach breanúna sé tu a gur sláán ará leh. Well, tá me chuim ru móinte brecht a taimí agus deanpáidí húp sin cholíthe agus na daoine tá dána tá me cáid agus bisróta ó sin. Agus má tain a chuinál táhailte méidir tain an a ná duine bitar sa freiile mó sin sin tá me chuim nuarm agus beannach déile an áhain lik. Tá dheart Annie, gur míle maithe is dó.